Apot atum aphan aphrangsi kardom nangpilo. Neli kaningjeji ke ong-e. Matro Roton Engti ke neli uta. Ate ningje raso puna. Neli ta ningje raso pute neli solo neli chinghon do. Mate alangliphan kethan kepuji alam ke lahelo. Alangli ke rong aso kali, aleng kethe aso. Inut MDC aso. Inut MDC asomar pulo tangte halabangso ke aleng kethe lo MDC pulote. Lasi alangli ke asarbura akam si cheklam nangji pulo. Seta alangli asarbura akam cheklam kedamlo. Netum kadokave chonghong ke pulo. Pak avodon mate pi avodon. Alangli ke pak avodon pi avodon aleng kethe aso ke lo mati. Apotsi pak avodon te pak thot nangji, pi avodon te pi thot nangji. Non ke pak avodon si ingsu vang rong ke kopuson rong koloma. Laso pak avodon vang ra, aru aphang bahak te netum kadokave ta arni ave titi bodo jai ke pusi ning arong piklo. Seta alangli abang ke lapuson cheplang pikarlo. Sar lamthe kepu ke pu helo. Sar aso ke sar thotji. Tiki aso ke tiki thotji pusi sar, bang sar lamthe keningjelo. Alangli ahin abang neli nangchini do ateng ke. Sar aso ta sar kalidetlo. Tiki aso tiki kalidet ti. Tiki aso si nong iphrang kopi apot. Alangli si asarbura hala David Recho ke alangli ta Bible porhi alangli chinilo, nangli ta chinilo, usapo. Se David Recho si kardom hem kimlo. Bonta David Recho labangso kardom hem petang un-edet. Komat ma tang ke David Recho asopo Solomon Recho si petanglo. Tangte nanglitum joka, nangli poni Hill State hanglo. Van un-edetlo. Bang Karbi Anglong pekrong-edetlo. Seta alangli chithi jutkonglo, labangso aphi ke, hula David Recho asopo Solomon le, ka, David Recho ti mahem ke petang thong thaksi, non nanglitum joka, nangli sarbura ke-ot te ka kam nangtum khem nangji apotlo. Nanglitum la APHLC kong chelang do ra, nanglitum klem peme ta nangtum leader lo, Karbi Anglong atum an ke nangliphan nangtum hasi nangrut jun nangchordom ri pu pi apot. Ha nangli sarbura pen akam non tong klemlo. Lasi pu nening nangsampikji nangli. Akaprek kaphra la hala lapu nangning hanghedet ra. APHLC nangli chete va thura. Nangli sarbura keklem apotong nangli la klem thulote. Nelitum kadokave pen ta, nelitum ning arongpikji, lapen Karbi Anglong asor ta nangtum aphan nangchoro joji. Non ta nangtum vang thunon APHLC lo chevang ta, nangtum leader nangcheklem nangcheplang thunon. Pen nangtum leader vekpo. Tema, nangli sarbura arnisi APHLC ke, keform tekanglo ke. Pen labangso state nangli sarbura arnisi kehanglo, pen nangli sarbura aduk dolo. Labangso state ta joine achor isi dai theklongledetlo. Kopi apot, Karbi Anglong aphan kematha, Karbi aphan kachinghon, Karbi adet aphan kachinghon pen apotsi alangli achor isi ta nai theklongledetlo. Lasi nangtum labangso alam aphan kematha ra. Nangli sarbura aphan kematha ra nangtum ako. Puthot non APHLC along chelang thura, nangli sarbura keklem akam lo pu nangtum, nangcheklem thura, nangklem thura, mesen nelitum ke nangliphan ke, nangli chordom neli acholi Karbi Anglong asor, anta nangtum ke, nangli ardom ri lo, pi apot, nangli sarbura akam nangtum keklem, kecheklem pen apot. Lasi nelitum Karbi Anglong asor anta ning kangsam napo. Lasi pu nangli abang ke, chepare sera, tiki aso le tiki le cheplang tu, tiki aso chanong cheplang ri. Sar aso ke sar le cheplang non, sar aso mekar cheplang ri non. Pen pak avodon te pak le avodon pidun ingsu ka rong puang non. Pi avodon te pi le padun non bonta ingsu avodon puang non. Neli nangphan chiningri nangli than lam ke la cholo pu kardom. Tangte ex EM akhai Roton Engti asarbura aphan nangli thekdunlong pakka ma? Thekdunlong pakka chot kali neli alangli sarbura, alangli sarbura, alangli pisa sarbura le. Redang Tilong neli ke andolon ta kedunlo nelitum ke. Riso Ejang atum state kehang andolon dunlo, andolon ta kedunlo nelitum ke. Anta juso la akhai ex EM Roton Engti asarbura dotik ke kopi asong alongsi do-ikbom ne? Latum ke dotik abang hala sarbura dotik abang lake APHLC along dobomlo. Aphi abang ke alangli kaita opposition along doverlo, amatsi inutvet ke opposition do ta le avelo, nang ke ne jong hele jeplan avelo, aphi Congress kedunlo. Halaso Congress kedun thu ahut abang ke alangli along nelitum andolon Riso Ejang andolon dun tu-an ke, non ke komatli neta nangtum ta, andolon ajat ta nangtum kam nangchepabam lo pon ne than aphi mo jalo bonta, la sakuri le tu sangsa tu choklem krai non. Pusi alangli ahin pen pusi nelitum kadokave dun atum aphan ta pangrumlo. Pangrum si alangli ke neli hem ta vang ke, neli pe aphan si pulo. Neli ong ke LP school teacher le paklem la. Pulo amat neli pe abang thaklo. Osomar nangli ongso denge leglak son muni vet nanglo. Nang bahak ri ong. Athe government asakori pute lo vai ke dovelo ke bang isi transfer fee, transfer fee po mo ke. Kor te ta thitanglo ta hu pu charjulong chot pu. Apot neli osomar ke nang bahak ri. pusi neli pen ta pulo, pen halabangso nelitum ta hok le tema. An e-om cholong, lapen nelitum an ke mathathe, lapen ke ason tin ta do-e apot nelitum ke nelitum ke toka poisa aphan ta an siksak si. Pen neli adorma ta arjulo, adorma ko-an ma pulo 350 ver. Amat 350 ver dorma keklemri pusi neli pen ta pulo, mane klemdunde amat. Tangte APHLC ke non la akehai sir J.I. Kathar le amahang pathek le aphrang pen ta amahang kethek tang dolo mante la. Kethek tang aphrang ta mante la, la Redang Ingti akai ahut pensi la APHLC keformlo. 1959 aningkan si formlo. Tangte la APHLC asong ke kopilo, Hemprek kehang asong lo ma? Hemprek kehang asong lo. La APHLC atum ke okor Karbi Anglong te pukla sot ke Mizoram, heri Meghalaya, la kado chelangpet pensi APHLC. APHLC ti. All party list ta keformlo. Tangte nang juso ahut nangli ke APHLC keform ahut pen ta nangli julaso asong along chepa-okdun dolo ma? Chepa-okdunlo, halatum si andolon kedunlo nelitum alongsi. Tangte juso ahut pen non puta nangli APHLC aphansi nangli ningthe bomlang ma? Neli ningthe bom mane halaso APHLC ahut abangke apor si Redang Ingti thilot nangsi samrilo. Kalang. Seta non ako J.I. Kathar do, sir J.I. Kathar do pen la APHLC nangform selo. Alangtum a party anuttin a-leader ta lam kaningje mepik. Lapen neli karjulong ateng pen lapu alangtum pen apar lam kaningje thek avelo. Kalang. Pen lule. Kalang. APHLC keform atum anamni ke re akere atum asi. Kalang. Non kedokok akelu ke ha Congress along, ha BJP along, lahai kedo atum sa kelu ta lo. Kere an ke la APHLC along do-etlo neli ke chini ateng pen. Lapen non alangtum keklem ateng bangsi klem apot meme te Karbi Anglong ke state along thuvekji pusi neli ning kethe do. Lasi non nelitum kipu alam abang ke pu helo. Jelo non do Duarbagori APHLC a president aphan chophalo, alangphan kechopha alam ke lapu avelo. Je nelitum la Karbi Anglong constituency 25 angbong ke alangtum ke, 26 angbong ta along tin ta PS a meeting dodam-etlo. Bonta nelitum dak Khedong a PS ke APHLC meeting dode pinla. Lasi tingni nedetlo, lasi APHLC meeting, mate ba open meeting dosi, dak Khedong ta APHLC aphansi vote kepapi-etji aphansi neli kebor-ilo. Tangte akehai kedamtang Congress sitame ningkan 15 chari-etlo. Lapen non vangbomlo, vangbom vangbom pen BJP sorkar sitame ningkan 10 chari-etlo. Labangso angbong ke APHLC ke Congress dotik ke APHLC abang ke mane amen aman ta avedetlo. Non puthot amen achethe, mane amen kachevang mane amahang nangthekthu apot kopi apotsi la-ansi nangli ning chethe thulo la. Baki khini angbong ke APHLC avelo, non amahang athek pen ako nangli puthot kachiridun kopi apotsi labangso nangli ning kachethelo, laso aputhak ta than pachini ma? Neli labangso angbong pen neli ning kachematha pen neli ning kachethe thu alam ke lahelo. Je non ilitum asar J.I. Kathar lo leadership lo. Kalang. Clear je J.I. la Kathar asonthot ke neli akethek ba kere ke neli Karbi Anglong neli chetheklongledetlo. Pen alangli ke pachore amonit kali. Lapen alangli kaningje alam anta Bible along time Khristo kaningje asonthot alangli ningje thek. Athema alangli ningjelo. Kethek ke mandi leader mandi le puta aphrang kata ta ko klem tha. Ati nang leader man me. Alangli kaningje ta ahok alam. Badu ta aning kechepethe. Lapen aning kalangno kehai jai, aning kechepethe pen badu ta leader aplang ne. Bonta aning keding, aning kecheber thek, dhor dhok ti kedo, latumsi aleng cheplang thekji. Lasi alangli kaningje jumepikpik apotsi neli ke. Alangli ke kepachore ja, alangli poi ta lo pen, an kethek amonit lo lapen Angtong Engti ta. Mane mana asonte, alangphan kechok ketheng bejel bang je bang plot ke, bang heri klemthu si jadi. Lapen nombor hini, neli ketheklong hala, ki kopumi lasonte manteng ne ho. Bikram Hanse, Bikram Hanse ke chu kedamtang MDC ahut ke hala, kopumi hala, Bithung Rengthama pen kethurdunlo. Hadak kethurdun atum an ke ASDC pen ta dolo, Congress pen ta dolo, CPM pen ta dolo, seta Tuliram nam ada masa Turi Nison kepilam. Turi Nison kepilam. Bonta Bikram Hanse aphan ke alangtum ke methang methang teng pen ke 33 koti nangpipo, nang Rinson si pinot, Bikram Hanse aphan ke. Lapen Bikram Hanse ke pulo aphan pulo, nang MDC Rinson si pinot, government ne mune nangpidetpo nangphan ke. Ako ne government ne mune nangpichot kali, EM ta nangpi, bonta Tuliram atum kechak dolo. Seta Bikram Hanse kroikredetlo. Tangte lapu-an aning kethir, lapen lapu-an keklem thipji atum ke lake state along vekji pu nening kethe dokoklo. Lapen Angtong Engti ningjelo, kehang jongjong ma, Koson ma kehang jongjong ke la ningkanvang Delhi damver abang ke kehang jongjonglo bonta apok tuping ma kehang ke lake longvekpo pu Angtong Ingti ningjeveklo. Lapen nelitum a-Bible ta ketok lapu helo. Hangbomnon, nangpidetji, ribomnon, theklongpo, pechengbomnon nangpudetji pusi nelitum Arnam Jisu Khristo ta ketok abang kipu. Lasi ning kethelo, Arnam kaningje, halatum kaningje Arnam athanglo. Ning thepiklo, lasi halatum ahok pusi kehanglo, pen longvekpo ning kethe beti neli. APHLC aphan ning chedok arlo. Tangte nangli methang thekplot pen, mane ipe party along keklemdun theklo pu pen, kopi a-party alongsi klemdun chenglo nangli chethanji mante? Neli klemdun cheng ya Mumbai nangkethanlo, Redang Ingti along lo. Ke a-party amen ke? A-party amen ke la APHLC. APHLC dei. Tangte nangli non puthot APHLC amahang theklo lapen ingtanglo pute, latumsi, la alanglitum asongsi, APHLC asongsi Hemprek vanvekji pu nangli ning kethe do ma? Labang ke neli ke nening kethe, nening kethe kedo, kedo ma pu atok lo ke nening theklong, theklonglo, vanvekpo pen lo palongvekpo. Latum ke. Ahin pen kopilo mane Karbi Anglong arat mate Dima Hasao arat aphan pilo nangli choningri ke, mane la APHLC aphan jongsi patang pangtanglo pute ilitum Karbi Anglong angkangpi mate Karbi Anglong district longvekji pu nangli ning kethe do lapen nangli ahin pen kopilo message kepiji? Neli ahin pen message kepi alam ke lo Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong anta itum angdi angton pen la APHLC aphan cherapdun pen, pen la itum kadokave ta cherapdun pet, la APHLC along cherapdun pet pulote la Hemprek abang longvekpo. Lake nening theklong hayanglo. Lapen ilitum Karbi atum ke kechokche abang muthe poisa pen helo. Mane abang poisa 500 pilo, mane aphan 500 pilo, itum poisa 400 400 ke ne ta longbomlo son. Seta la adi siot ding ve siot chudet. But itum state alongsi longlok lapuson ke kai aphan. Lasi non pini pen abang ke neli message kepi abang ke Karbi Anglong pen Dima Hasao, Karbi Anglong district hini lapen Dima Hasao pen ata choningri hit pen choningri dun ke ilitum toka poisa aphan mathathedet ra, ilitum longri longpat kechunji, longri longpat state kelongji aphan le matha ra kadokave ta cherap chitu, APHLC along cherap chitu dun pen ra itum a-vote pidun lonang pusi neli ahin pen choningri. Tangte nangli saru pen ako puthot neli nangrithu, moning kevangji 2024 aningkan apharman MP election ahut ke jenema APHLC asong pen majok setame chetoidun, MP aphan chetoidun pute kehaiji, haivekji pu lapuson nangli ning kethe do ma tangte? Neli ke non kevangji 2024 aningkan abang ke neli abang le pidundedet ta APHLC ta haipo. Nening kethe dolo. Athema non arnivang ta neli mobile along chetheklong, arnivang ta a-party kaprek kaprek atum ASDC alongsi nangchepa-okdunbomlo. Lapuson arnivang nangchepa-okbomlo pu neli amut along thanlo, neli methang le vote pidun, APHLC vote pidun ta kehailo. Lapuson nangli ning kethek ke te kopi koson pensi ere ma nangli ning kachethelo, nangli ning aklong pen than pachini ma rat aphan? Neli ning aklong pen neli kachini dam lapu helo, non het lang neli kejui dam thap Diphu lapen bithe bitha jui damlo seta kechetong long aling ta pede election kopuson lo ko ho pu charjulo te hala ba boni dang thap ko eko pede election ke hu BJP perem nangpo. Kopi apot ma Uniform Civil Code abang ke mo 2025 aningkan latum implement po. Implement det te itum siksak dokok tahai lo. Apotsi pining abang ke BJP aphan khangvek nangpo, phlungvek nangpo, APHLC chepaivek nangpo pu, lapen APHLC jongsi nangkeremlo pute Karbi Anglong kejutlo. Pi apot ma neli kethek damlo ateng pen ha Borjan homosti ta suri suri 15 ke lata solar project pidetlo. Lapen apar ta Kaziranga ta Himanta Biswa Sarma apiso aphan suri 15 jordetlo. Lapen ha Inghan adong hala Langlokso abang ta, Sainik. Suri 15 lata Sainik School. Sainik School aphan pidetlo. Lasi laso ateng lo te Karbi atum kejutlo. Lasi APHLC aphan pihaivek nangpo, laphansi chitu cherap ra, rapdun nangpo, pe pihai nangpo. Nangli men chethan nangji ma? Nangli men, Neli men ke Moheswar Dera. Pen neli kedo adim ke Thedong Mondoli. Nangli ko-an bak arta do-ik pune? Neli arta ke 89 years lo. 89 year lo dei. To, choro lo.